nobo kurumi bonde we chibesa chie county borobo ni maete ni mbwata abo ibibaki ni ngendete kuba muleka bali nkumire party embe lazima agendenga na lero nkuba tebinda aba ibibake batigaire andonsi esimole mumanyenga ki inje timbu ati omuntu okorokwe piye mukane tabu ati piye mekora nerega ege gwonchukanana ega asiyo kelikire no boyi kurwa sabanto abataka abasaye mbali bakuminyoka ngene kigali cyane emekora bawonchukanana bakwibira abantu nabo babere inspectors y'ekinyomba nabo babere bakurusiye cyoga sikikiro mekole nde yonse mokonyora etabwate getambulisho etabwate uniform ye county batali ne chief officer manyabu na abayibi bahebirangi wa moitakwe lakini mmoja ni mmoja arama amenyerero mwako mugima bose myaka ya yonse aba murambalega karibu 10 niwete babere na bubono kishuja cyoboyi mo babera mbagenda nyamache bakaenda kuibira abantu nyamache nani nabura abanda bukonyoranga ki eba usangira kibese ekyo bayirira abo bisagite service kyo ndayete kubatebira monto ndebwensi omuibi ere bagali yago ndiyo liro lyekana akolire myaka ya 10 omaye wocha gochekera wocha kuiba oibe no mugaba no wocha lakini talibon nimbwate myaka emenge yo komenye nseye nimtake ugo seni kwa nyasaye tingotaga kuibira abantu bana igeme kole imoko nyenyora deal nero family toiwana ine ebon mekole nere gaiga yang nainu inje simba nondi onye gotage toli kugas tigakuri yo mondo komwali yake obisiane no erega inchuororo ntebinga governor igasiye nkonye liginde ngotenga gendo apply okole interview oegwe nakira nyare kane ebi murambire ga bikoro kuratirati niwete biko no musbati onde ati getembe dispensary vairokire ngana bubono EPAs njetimu manyiti nakole bone wonjo kana nayo ko iberu no monto wocha nyomba yane twakwana inkyota agochira boko iberu chibesa isiko gali to basa kolera besa tiyo yeli yakinonya neshiring okwenana oyegwegas bosoli te kunyara kana omuiboli airo mwane school amwakanire school fees secondary agende college amwakanire school fees naende imoke toike kerwa kora interview gaiga basabukiri buyikomi emia monto ndebwensi ogosabuli yake injuto tebe na monto teyo. Where is my commissioners? Chairman Public Service Commission na tebire monto teyo kolino aneli yake no eneshi ekiara mukoli omushahara omya talili yake mwangete nkababeka gasi igo embaete gasi bossa na inwe kora interviews bossa nayo muiboli to basa kwenda na yake